Говорилка — колонка, коді сёрнитӧ марий кывйӧн. Со татшӧм техническӧй воськов вӧчисны Марий Элын. Вежӧра аппаратлӧн нимыс «Авика». Проект дасьтісны республикаса лингвистъяс, кодъяс уджалӧны искусственнӧй интеллекткӧд кык во нин. Артмис нин чукӧртны сідз шусяна аудиокорпус марий кывйысь. Паськыдджыка юӧртасны миян уджъёртъяс. Чылалан салам, мый хамарлам. Умнӧй колонка сёрнитӧ марий кывйӧн, нейросеть тӧдмӧдас быдӧнӧс национальнӧй диалектӧн. «Авика» радпырысь сёрнитӧ чужан кывйӧн. Я буду очень рада, если у меня появится марийская подружка Айвика. Лингвистъяс дыр велӧдісны искусственнӧй интеллектӧс тӧдмавны марий кыв. Ковмис чукӧртны уна материал, гижны став сёрнисӧ синтезаторӧ. Нам надо начитать 15-16 часов. Уджыс вӧлі сьӧкыд, колӧ вӧлі лыддьыны уна кыв дугдывтӧг 15-16 час чӧж, но колонкаыс абу на дась, мед тырвыйӧ сійӧс уджӧдны. Чайта, локтан воӧдз уджыс эштас ӧтуввынъясӧн. «Авика» кутас сёрнитны Марий Элса радиолӧн диктор гӧлӧсӧн. «Ай» — тайӧ искусственнӧй интеллект, «Вика» — дикторлӧн нимыс. На самом деле работа очень ответственная, но я сразу же согласилась. Уджыс кывкутана, но ме пыр жӧ сӧгласитчи, эг повзьы. Мӧдӧд во нин уджалам ӧтвылысь проект вылын, гӧгӧрвоам сылысь коланлунсӧ. Медводз нимӧдам чужан кыв, ас традицияяс да культура. «Авика» кутас сёрнитны марий кывйӧн, мойдны весиг отсалас математикаысь задачаяс решайтны. Тӧлка колонка дасьтысьяс эскӧны, мый аппарат отсалас нимӧдны марий культура том йӧз пӧвстын да унджык морт кутас сёрнитны чужан кывйӧн. Наталья Муравьёва, «Юрган» телеканал, «Мэтр» телеканал отсӧгӧн.